kum thar zarhpi ni hmaisa bik ah hiti vekin Thuthangṭha sim dingah caan ka ngah hi tampi lungawinak ka nei. Kan duh kum kha hiti vek zarhpi hmaisa bik ah kan ka nei maw nei lo, ka von sim nawn lo ih, tuikum hi hmaisa bik ah hiti vek in caan ka von nei thei ih, khat lamah duhsaknak thawn, ziangziang thawn caan neih hi a zing phah phah zik ṭheu ih, lam in, tlawngkai ni li hitawk kum thar caan ka hmang ih, sermon ah cule tuni ka hmang lala ih, Pathian damnak in pek si le hmaizarh tlawngkai ni thum caan ka hmang lala ding ih, si. Sermon timtuah hi ol ve lo zet ih sermon timtuah zo tete cun kan tong kan thei ding ih, cunah, 2025 kha le in langvak ding ve tete thawn zan hi cu in theih bangin ka man lo tluk rori cu si mai, zan tin hi palak zan rawl hawl an ti bangin ka man suak ringring ih, cuti ka si. Sun ih ziangman caan tete ah cun caan neih sun tete kha study kha a ṭul zet ih, cunah bahra deuhnak tete tla khi ka nei ṭheu ka thei ih, kan duh kum lam, Pathian thu nan hmaika ding ka sim tikah khin, ziangahtile in theih bangin thlacam thu, sorry, Thuthangṭha puan ding sermon thupi kha a rak khawl cia hi ka nei tuk lem lo, ziangahtile in theih vekin, hla lam zong a feh ka si tikah khan, ziangle tlat zong a thar hi sermon thar ka ti cu, khami kha study ti lo kha ka si tikah khin, caan tampi ah nan nunnak hi nan thlarau ṭulmi tla ka lo cawm ngah lo pang in ti le ka phan ve. Ziangle zanvak kha le a ṭul ṭheu tikah khin sun le mahte tam sawn ahcun sun khi um ve cu bang nain mahte um si tikah rawl suan ti ve le a ṭul ve cu minung si cun rawl lo deuh le ngah lo cu. Tan si ti ve le rak tuah ṭul ve, thuam a sawk le ziang ziang maw thawn, ziang maw thuam a sawk le hnaṭuan deuh caan ahcun sun hlan hi cu a liam lala ve. Cu ṭheh le rak pai dan tak a rawl von ei ṭheh cun pumte puar in nate ngam i te hmu ti ve hang si lala ve. Duhnak in sun hnu hi mut a ṭha duh lo zet lala ih cuvek tete kha si ko ih ziang kha si le Pathian kan biak khawm caan hi khawm aw kan timi hi a thupi lo cu si lo nain sermon tla hi a thupi bik ah ka ruat cuang lo ih cunah hiti zan ah awl lo zan tinte vak suak kan ve ve awk tla hi a thupi thotho ke cu ka thei ih cunah ziang kha si le ka man lo deuh ruang ih nan nunnak hi lo cawm ngah lo mi tete tla kha ka nei ve thei tiah ka ruat ih, kan dungkum ah khan USA lam sin pastor pakhat Reverend No Bual Hrang an timi kan thei lam um ding ih cucu a pu dan rel kan in suak zet ih tlawngtu a neih paohpaoh khin pastor ka si cuang lem lo. Mikhual tlawngtu a neih tinte in anih khi sermon a kian thei ringring, pe thei ringring cu. Hi nangte ziang ruangah sermon na pek ringring, pastor le si cuang fawn lo, ziang na pek ringring ṭheu. A buaithlak. Sermon study tuah rero buaithlak ka awl sawn a ti ti cu. Pe ringring ṭheu ti. Cubangin timtuah hi rak har ve zet ih, cunah a sim duh sawnmi cu, ziangle nan ṭul nan sammi taktak tla kha lo cawm ngah lo ding ti khat lamah kha ka phanmi te kha a um ve timi kha hmaihruai deuh vekin ka run sim duhmi sisehla, voikhat cu cekan ah an ti. Pakhat kha, kawhhran upa pakhat kha sermon ding caan pe in tuk ve. Cule hmaikum ah khan an pe sal lala. Caan an va pe ih nang hmaizarh sermon caan na nei ke, tiah va sim ih, anih ziangtin a ti ti si le, nannih teh cu leuleu, cu leuleu ti cu ziangtikah so sermon kan lo pek? Kan dungkum mai in pek kha a ti si maw? Kan dungkum ih pekmi kha cu leuleu a rak pek ti cu. cubangin thil hi rak ol lo cu si ding. Sile, Pathian thu ah kan lut ding i, bulletin i ummi hmaisa ka run siar ding i, kan thupi kan hmuh vekin thil hmaisa ding ti kha kan thupi ding si ding i, thil hmaisa ding. Tina, kuat 2 Piter bung 1 cang 20, kuat 2 Piter bung 1 cang 20, bulletin sung i ta ka run siar ding i, hmaisa ah cun bulletin sung i kan ngan lomi hmun hi ah kan siarnak ka run nei ding. Sahriat Kio i in ngansakmi TEV ah cun hmaisa ti kha um lo lem thei i, tui ka run siar dingmi hi Chin Standard Version in ka run siar ding i, Cathianghlim sung i simsungnak thu hrimhrim hi mi pakhatkhat hrilhfiahnak ihsin ra um a si lo ti hi a hmaisa bik ah thei. Sahriat Kio Bible kan hman si le, tuinak hi um maw? A hmaisa ti um lo lo tio. Tu ka run siarmi le Chin King James ah kan zoh si le, hmaisa ti um lo ding i, kai tawk ah ka run lak ding a si. Cathianghlim sung i simsungnak profet thu kan timi pawl hmuahhmuah hi mi pakhat i simfiangnak, hrilhfiahnak ihsi men in a ra ummi a si lo ti kha hmaisa bik ah thei ti si. A sim duhnak lam zawng kan von rel a si le, Pathian thu kan timi pawl hmuahhmuah hi minung ihsi a suakmi le minung ruahdan i ngan menmi si lo i, Pathian i simfiangnak le Pathian i theihtirnak thawn an nganmi a si. Curuangah Bible an nganmi kha khi Pathian tel lo an ngan lo. Pathian simfiangnak ihsin nganmi a si. Pathian ruangah ngan suak a si ti kha a hmaisa bik ah thei ti thawn bang aw si. Hitawkah hmaisa bik ah thei uh ti kha si. Hitawk ka run lak duhmi cu kan thupi kha thil hmaisa ding timi ah khan kan Bible sung kan zoh si le, hmaisa uh, hmaisa uh timi kha hmun tam lo kan thei. Cucu Pathian in caan ṭha in pek si le, a sang sang tein kha hmaisa uh, hmaisa uh ti kha kan von la khawm ti lo ding i, cumi ah tuihsun ah hmaisa ding in fialmi ah a hmaisa bik ah thei uh. Curuangah a hmaisa bik i kan theih dingmi kha ziang a si ti si le, thil ziangkim ah Pathian tel timi kha kan theih hmaisa ding kha in sim duhmi si. Hitawk khalah Bible an nganmi ah hin Cathianghlim sung i simsungnak kamsuak thu ti pawl hmuahhmuah cu minung ruahnak men nganmi si lo, Pathian tel timi kha hmaisa bik ah thei uh ti kha sim duhmi si. Hinah hmun hnih ka run siar leh ding i, hmun khat ka run siar dingmi ah Tirhthlah 17:28nak ka run siar ding. Ziangahtile amah ih zaar in kan nung, kan cangvai, kan um a si. Thungaite nan hla phuah thiammi hrekkhat in, ziangahtile kannih cu a faate kan si, an ti a si. Chin Standard lawnglawng ka run siar ding. Ziangahtile amah ih zaar in kan nung, kan cangvai, kan um a si, a ti. Cun hinah Rom 11 cang 36 ka run siar leh ding. Ziangahtile thil hmuahhmuah hi amah ih hnenin le amah ih ruangin le amah hrangah an si. A hnenah ropitnak cu um kumkhua seh. Pathian kan siarmi kan zate tlunah Pathian in a thar in thluasuah in pek sak seh. Amen. Sile Pathian thu kan lut cih mai ding i, mitui sim zo bangin kan Bible ah kan zoh sile hmaisa uh, hmaisa uh ti in fialmi kha tampi a um i, cumi sung ihsin tuicaan ah hmaisa bik ah thei uh, kan theih dingmi kha ziangmi a si timi kha tuini ah kan zirtlang khawm tum ding i, Asile, ziangruangah kan Bible kan zoh asile, hmaisa uh, hmaisa uh in ti zumtu kan nunnak ah in fial in sim kan ti si le, leilung tlun dan hrimhrim khalah hin thil timi hi one, two, three ti pawl, ṭihni tawng kan zir khal si le, thil ziang tinkim hi a sangsang tein an um ṭheh. Thil hi a hmaisa ding. Cucu a hmaisa ding kha kan thiam lo, kan tuah ngah lo si le, a step pahnihnak le a tlunlam khi hlawhtlin a har zet lo si. Curuangah ziang tinkim ah hin thil hmaisa ding khi um ṭheu. Kan Kawlram tla kan i san lai ahcun tlawngkai thawi kan von rel a si le cu, tunge dan kan ti phun hrek hmaisa bik tlawng kan kai hramthok tlawng kan kainak khi phun hrek kan ti ṭheu. Nan tulai kan fate san ahcun mucu timi um i, mula dan hlan te ah khan preschool timi kha um. Cucu tu kan fate tla khi mucu ah khin kan rel i, tu tlawng an kainak. Mucu te cu ziang le kum 5 kum 6 te hrawng le than ka si, an nauhak zet. Ziang le thuthuk deuh le sau deuh ti vek tla an thei thei lo ding tiah a caan caan ahcun nauhak kum 5 kum 6 hrawng hi mucu rel te hi ṭhathnemnak um maw ti ruah caan tla ka nei ṭheu. Cucu an tlawng kan von ret hi, anih tlawng an rak kainak sia siamah pawl in cu mucu a hmaisa bik tlawng kai hramthoknak hmaisa bik hi an rak ti thupi tuk cu a hmang ngaingai. Cun a zirhtu tlawng sia siamah an hmanmi pawl tla senior niar pawl si tak. Tuicung rak nei dang pawl, senior pawl lawnglawng an hmang. Cun mucu te lawng kan kai tiah sumpai tla tam tuk tla cem lem lo pei cu phun hrek tla an si hrih lo i, cun phun khat tla an si hrih lo tikah ka ti. Ani cui mucu kan kai pelmi kan fale te pawl hi an tlawngkai man thlatin fee in lakmi kal kha phun sarih tiang khi mucu ihsin kha tlawng fee kal kha bang rep in an tuah cu. A ṭul tuk maw si? An thutheimi le an zirmi le phun sarih le mucu cu fee va aw ding cu, an tang tuk si. Fee le va aw in in thil fawn. Ziang si pei aw ti ka rak ruat si. Sihmanhsehla, annih an rak ruah dan le an hmuh dan ahcun mucu te a si ko nain an sim an zirhmi tla, nitin te tlawng an kai an sim an zirhmi tla, thlakhat sung hrawng tla cu himi ca le an sim fawn lo, ziang ti si pei kan ti, kan man bang lam maw? Tui kan fa upa deuh tu David khi kan hrem tuk ah ca le an sim fawn lo. Khuimaw ca nan zir maw? Nan zirmi te run siar ti ve kan rak ti si le cu siar ding an thei lo, ngan ding tla thei lo cu ca le nan zir fawn lo kan rak ti men mi. Anih an rak thei tuk i mucu dinhmun in nikhat ah hi zat hi thei sehla, hi zat te hi thiam sehla, cutin a sangsang te a feh vivo a si ahcun, phun hra maw a kim tikah, phun sarih maw a thlen tikah, cu zat a thiam ding a si ti an thei tuk si. Curuangah tulai sia siamah pawl cu tindan kan rak kai tikah, kan i hlansan kha cu ka vek si lo. A cozah rengreng i subject a tuahmi ah khin kan thluak i tlem lo ding ah a ben lo ding mi ben cu maw? A ben lo ding timi ben an tum ka thei. Tam ngaingai kha in ka thiam cang. Anih a si lo. Tulai ah cun sadit kan ti, a phunphun thil mak lo tete, hau tete sisi, lettui sisi nan ti. Curuangah ka sim duhmi cu, mucu te kan timi tla i an tlawng in rak thupi ter tuk. Phun sarih tiang an tlawng fee kha bang rep in an tuah cu maw? Curuangah thil hmaisa timi hi a thupi tuk si leidan kha maw? Kei tla voikhat cu kan sai le kan bai a siat si. Khi a sunglam deuh khi a siat tikah 1, 2, 5 cu kan thei ding a kar ah khi kan von ong i sunglam kan von tuah cu. Ka tuang ah suak thei cuang lo. Ziang ka si le dawr kan ṭul si hi, ziang ka si le ka phiuhmi pawl ka hon ben le sal keng ka ti. Ka hon ben cu, a ben dan ding kha ka thiam nawn lo cu maw? Hmaisa i tuah dingmi tla neta ka ret. a karah tum deuh mi phengtu le mi dawndaltu tla hmaisa ka von ret si maw? A sunglam ka von tuah si kha hna a dong lo i pheng. Curuangah ka sim duhmi cu, bike kan phiuh tik khalah khan a sangsang te tuah ding hmaisa tu. Cu lo ahcun a netalam kha tuah ngah lo. Curuangah zumtu kan nunnak khalah hin Pathian in thil hmaisa ding hi in sim zo. Curuangah thil hmaisa ding Bible in simmi kan tuah ngah lo, kan thei ngah lo, kan thlun ngah lo a si le cu a dunglam ih kan co dingmi thluasuahnak kan sung thei. Cucu thupi ngaingai si. Voikhat cu cangel zual ah rawngbawlh in kan feh ih kan thlennak an par tla ih tunute thiamthiam kan ti, thiamte kan ti. Kum 10 mi hrawng si. Amah cu ṭong duh ngaingai si. Cucu a pi in mahte rawl ei thei zo si ko nain a pi in rawl a bar. A pi in rawl a bar ringring. Cun a voikhat cu ka ko ih thiamte ra ning ka ti, a vai ka ti. Thiamte, nangmah tein rawl na ei thei lo maw? Ei thei e, keimah tein rawl ka ei thei. Asile ziang ruangah na pi in rawl a lo bar, rawl a lo pek ṭheu? Sapa, ṭong le thiam tuk cu maw? Keimah te rawl ka ei si le maw? A sa hi ka ei hmaisa. Cule sa tampi in pek kan si le, sa ka hmen kha khat tiang daih dah lo. Curuangah ka pi in sa na ei hmaisa cingcing aw ti, sa lo daih dah lo ti, rawl in pakhatnak a si ti cu. Thiamte cu vekin rawl an ei dah lo ti. Rawl ei ah hin maw, sa hi ei hmaisa si dah lo. Buh kha na bar hmaisa sawn ding ih, cule sa kha mah tein kha na pi lo pek in kha na ei ding. Cule a lo daih ding. Rawl ei vial hmanah cu hmaisa an um. Zoha rawl ei caan ah khin ci tong hmaisa ding kan um pang maw? Um lo ti aw. Ci kan tong hmaisa ding lo, tlang ti thum maw? Rawl kan ei vial hmanah khin ruat rero lo thil hi a hmaisa ding ti hi kan Bible sung sin kan hmu thei. Cun tuihsun ah thil hmaisa ti Bible ih usa zet a relmi sungah hitawkah a hmaisa bik ah theih in fial. Cumi cu Pathian thu kan timi khalah hin minung ruahnak men ih nganmi si lo, Pathian a tel a si ti kha in sim duhmi si. Cumi lawng si loin hitawk a tanglam kan von siarmi ah khan, ziangahtile amah ih zar in kan nung, tuihsun ni tiang kan nung khal hi Pathian tel. Cun amah ih zarah kan cangvai kan um a si ti pawl kha kan Bible ih in sim a si. Cucu tuihsun ah kan von ruah tlang ding ka duhmi si. Pathian thu kan timi khal hi zumtu kan nunnak ah a hmaisa ih kan theih dingmi kha kan theih ngah lo khatca tampi a um keimah ta. Cucu evangelist pahnih thu an el awknak ah hin malte ka von rel ding ih, Pathian ih cangvaihnak le Pathian a rak telnak hi theih ngah lo a um thei. Evangelist pahnih an el aw ih voikhat cu pakhat tu kha anmah kha an nupi kha unau veve an si, zawl pawl aw an si. Pakhat in kha cekah crusade a va tuah ih a ra tlung. Cuih a ra tlung a thaizing ah evangelist pakhat thawn an dong aw ih cutikah a rualpa evangelist pakhat tu in kha crusade va tuahmi kha thu sung cu, "Ka rual zawlpa, tuiṭum in crusade nan tuah teh, nan hlawk maw, nan hlawhtling maw, zianghman a bang?" ti kha a rak sut. Cule a nin ziangtin let ti si le, "Tuiṭum in crusade ka tuah cu kan hlawk lawlaw, kan hlawk lawlaw. Thlarau lo panga ka kai. Thlarau lo panga ka kai," a von ti vete. A suttu pa in, "Ka rual, thlarau lo panga ka kai ti in ti aw na ti si. Kei cu thlarau lo panga ka kai a si na timi hi Pathian thu ka zoh tikah a dik lo deuh ka thei si. Keimah hmangin, keimah fehtlang in Pathian in thlarau lo panga a kai tal ti aw," a ti cu. Cule a va tuah taktaktu evangelist pa in a duh lo cu. Ziangtin a el ve ti si le, zoh hnik aw ka lo siar ding. Kan inn ihsi in ka thuamhnaw pawl hmuahhmuah keimah in tuahmi si. Cule ka bike parah ka ṭin ih Keimah rori in kan inn ihsin cekan tiang bike ka bawm. Cule an biakinn ah ka va thlen ih zarh khat sung rori an pulpit parah ka ding ih Pathian thu ka va sim. Curuangah keimah ih kaih timi cu sualnak um ding maw? A ti ve. Cutikah an van rel, an van rel. Kei ka rual, khati vekin Pathian thu kha ka thei lo so. Pathian thu ka theih dan ahcun nan inn ihsin na thuamhnaw nangmah tein na tuah lo ka ti lo. Na bike parah na thuamhnaw na ṭin lo ka ti lo. Na bike khal cekan lamah na mawng lo ka ti lo. Pulpit parah na ding lo, Pathian thu na sim lo ka lo ti lo. Kei cu a hram thok ihsin cuih crusade tuah thei ding ih damnak a lo petu Pathian a si ka ti. Von ruat ve ni ka la. Pathian thu ziang ti vekin tuihsun ni tiang na thlennak le na cangvaihnak, na nun khuasaknak ah ziang ti Pathian thu thei ve. Tuihsun na thleng thei hi nangmah hlir in maw na thei aw, Pathian a tel in na thei maw? Si lo. Anih cun Pathian lam kha usa lo. Lenglam ih a mai lam hmuh thei cangvaihnak lawlaw kha rel thei. Curuangah upa in le kei inn ihsin na pok lo ka lo ti lo. Inn ihsin pok thei ding hman ih damnak a lo petu kha Pathian a si. Cule cumi karlak khalah bike na mawng ah hitawk Ṭawngphila le cekan karlak ah mi tampi accident an um sisi. Cumi lak khal ih accident lo te ih an khua va thleng thei ding a lo kilhimtu kha Pathian ka ti. Cule an pulpit par na ding ko amah. Thuthang ṭha na sim. Cuih thuthang ṭha na simmi a ngaithlatu nunnak ih hna ṭuan ih rak fiangtertu kha Pathian thotho a si, ka vun ti ti cu. Cutikah crusade a tuahtu pa kha a lungawi thei lo. A Pathian thu thei dan le a suttu ih Pathian thu thei dan kha a bang aw lo tikah a thin a heng cu. Kei a thong aw mai si na duh a ti, kun tum a ti cu. Cule a suttu pa na duh le nangmah tein thong aw a ti. Cutin ka ta, ta. Ka rel duhmi cu tuihsun ni tiang kan zate in kan dam, kan cangvai, tuihsun ni tiang kan thleng thei si ko. Himi ah hin ziang ti vekin Pathian thu na thei? Si lo. Ziang ti vekin Pathian thu tuihsun ni tiang kan khuasaknak ah hin ziang ti na thei? Tuihsun ni tiang na thleng thei hi nangmah lawng i thleng thei, keimah lawng i thleng thei kan thei aw. Pathian tel kan ti maw? Himi kan cangvaihnak hi Pathian a tel a si ti thei kan thei ngah ngaingai. Curuangah himi thupi zet. Nikhat kan hmang liam ciocio ko nain nikhat ka hmang liam thei hi Bawipa ih lamhruainak a si ti a thei fiangtu cun nikhat a hmang liammi parah Pathian hnenah lungawi thu sim ding si lo. Sihmansehla Bawipa ih ruangah in kilvennak le in kilhimnak ruangah nikhat hi ka hmang liam thei a si ti a thei lo ahcun Pathian hnenah lungawi thu sim lo. Asile cumi minung pahnih parah zo Pathian a lungawi thu ding? Zo in lungawi thu sim ding a nei tak ti kan zoh asile Pathian ih a cangvaihnak, mit ih kan hmuh thei lomi phen ih Pathian cangvaihnak zumtu in kan theihter asile Pathian ah in kan lungawinak a tam ding. Pathian sunglawi seh. Curuangah mizan ah tla Salm kan zoh asile, Salm number 3 siarnak 5 kha ka zal ih ka itthak si lo kha, cule him tein ka ṭhang sal. Ziangahtile Bawipa in in kilveng a si. Zan ah kan it ih zing kan tho hi Bawipa ih in kilvennak ruangah ka tho thei si ti hi kan nunnak in kan thei fiang lo si a si tio. Pathian ah kin lungawi ding um lo ti. Sihmanhsehlaw Bawipa ih in kilvennak ruangah himdam tein ka tho thei si ti kan nunnak in kan thei ngah phot a si ahcun, zing tinte hitivek a dan vek te le pumhman vek te kan tho thei ti kan ruahmi khalah Pathian in rak tel thotho si. Pathian sunglawi seh. Cucu thupi ngaingai. 2025 kumpi kum khat sung nung le dam te ih kan cangvai thei, kan him hi te, Kanmah ih ralrin thiam ruang a si in kan thei. Kanmah ih fimkhur ruang a si men in kan thei. Maw tuihsun ni tiang kan cawm aw thei te hi, ei le din kan tlasam lo te ih kan nei thei, cennak ding inn kha sinpi zet ih kan um thei, kan tlangleng thei te hi Pathian lamhruainak, Pathian kilvennak le Pathian kutcak a si ti hi kan thei ngaingai. Kan theih lo a si ahcun kumpi kum khat sung kan hman liammi hmanah lungawi thusim ding nei lo aw te si lo maw? Sihmanhsehlaw Pathian ruangah, Pathian zarah a si ti kan theih ahcun lungawi thusim ding ziang a tam lo. Curuangah Pathian ih cangvaihnak mit ih kan hmu thei lomi phen ih cangvaihnak kan theih ngai ih zumtu kan nunnak Pathian ih a pakhatnak theihter a si. Kha si le, tuihsun ah mitui pakhat pa evangelist ih rel bangin, tuihsun tla inn rori sin keimah ka ra pok sisi kan ti men thei tio. Keimah rori sisi tawk biakinn ah ka ra, mawtaw ka to, cun battery cycle tla ka to lo le ke in ka ra thlen a si kan ti men thei. Sihmanhsehla ngaingai cu lawlaw se kan taksa, kan mit ih kan hmuh theimi vial kan von zoh ahcun kanmah hi kan bang zet tio. Kanmah hi kan bang zet nain sihmanhsehla tuihsun ni ah biakinn kan thleng thei men kha Pathian tel. Biakinn thleng thei lo ding ih in dawnkhamtu thil hi an tam tuk. Kan rualpa pakhat ih relmi cu ziang si ti si le, inn khat tein rawl ei in sawm ih, cutikah rawl ei in sawm ih, rawl tla tuan deuh ah kan ei ding, kan sung zatein kan khawm aw ding, tuizan cu an ti, an lungawi zet. Tuizan cu kan sung zate ram kan khawm aw ding an ti, rawl ei in sawm ih, rawl ei tla tuan deuh kan von ei ding. Thlacamnak kan von nei, kan von nei. Cumi thlacamnak kan neih ṭheh, rawl ei ding tim an von tuah zo cia phone a ra thleng, ziangtin a ra thleng ti si le, khua pakhat ih an innsangpa a si. Cumi in a naupa a thi a si ti kha a ra thleng. Cumi cun khawm duh viau kha cu khawm hlah lo. Kan ih mikhual pawl rawl ei ding kha le kan ei ngah lo, ei lo le ngah fawn lo tikah kan kaa hman kho lo. Cuvekin khawm ding ih timtuah aw, phur zet ih an sung zate khawm rero ding, rawl ei ding von timtuah mai karlak ah khawm thei lo ding ih boruak sia thleng thei um maw? Si lo. Curuangah tuihsun ih hmun khatte ah Pathian kan pe khawm thei. Hmun khatte ah hitivekin inn ihsin kan ra thleng thei ti hi Pathian telsak. Curuangah Pathian in mitthli, kan mitthli tla thei lo si tla in kilveng. Tuihsun ni ah kan hna thawngvang sia thei thei lo khalah Pathian in si lo in kilveng. Kan ke signal thawnnak accident a phunphun tong thei lo khalah in kilveng ruangih hitawk hmun ra thleng si timi kha tuihsun ah a pakhatnak ah thuhmaihruai vek sisi in caan netnak ah maw kan caan sau tuk ding cucu ka run sim ding a si. Ka thupi ngaingai ka lung cu. Ka kha tuihsun ah thil hmaisa ding thawi pehpar aw in kan Baibal ih in zirhmi ah khan a sangsang tein kha kan feh ding lo ding ruangah kha ka thuhmaihruai vek in tuihsun ah ni hna a ni hmaisa bik ah ka sim ding a si. Curuangah kan zatein kan theih khawm ding ka duhmi cu thil ziangtinkim ah hin Pathian tel telsak ko. Amah tel loin a um hman kan um thei lo si lo. Tuihsun ni tiang caan vai ding kan um lo ding. Curuangah a hmai ruangih nung caan vai thei le um fangmi kan si. Cumi cun Bawipa tel lo cun zianghman ka ti thei lo. Tuihsun ni tiang ka thleng thei kha Bawipa ih ruang a si timi kha a thar te kan thei ding kha tuihsun ah ka van sawm aw duhmi sisehla, Pathian hmin kan siarmi thazaang kan pek awmi tla Pathian kan zate nunnak ah thar in thluasuah seh. Amen.